tetap slay waktu buber. Emang bisa? Jadi ceritanya anakku tuh seharian udah penuh sama kegiatan, tapi tetap aja semangat ikut waktu diajakin bukber. Terus aku jadi kebayang deh, dia abis mandi seger, tapi lari-larian dan keringetan pas rambutnya lagi basah, jadi lepek kan? Nah biar tetap slay, untung ada Brex hair dryer. Intelligence temperature controlnya dapat merubah suhu panas ke dingin secara otomatis agar rambut nggak mudah rusak. Bisa pilih diffuser atau nozzle sesuai style rambut. Tidak menggunakan kipas, mengeluarkan ion negatif selama penggunaan, dan juga nggak bising. Ini dipakein ke anak aja dia nyaman loh. Hasilnya juga bikin rambut lembut, mudah diatur, mengembang, dan tidak bercabang. Lihat deh hasilnya waktu rambut basah dan udah kering. Jadi jangan salah pilih ya, karena Brex mempermudah hidupmu.